Alors on danse. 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 El compañero. El compañero. El compañero. ¡Estoy pegado a ti, cabeza huevo! ¡Eggman! ¡Ya sabes que me llamo Dr. Eggman! ¡Lo haces a propósito! Me vale verga, puñetón. Aquí termina todo, viejo amigo. ¡Prepárate para ser destruido por Burnbot! ¿Vas a fulminarme con un... ¿Vas a fulminarme con... ¿Vas a fulminarme con un lanzallamas o algo así? ¿Un lanzallamas? No. Oh, ¿con ácido? ¿Granadas incendiarias? No. ¡Con sus garras! ¡Tiene garras! ¡Unas garras muy afiladas! Pues deberías... llamarle Garrabot o el Lacerador o Cortatron 9000. Pero ¿Barbot? Con ese nombre no queda muy claro. ¡Yo soy quien pone nombre a los robots! ¡Barbot, ataca! ¡Líder azul! ¡Aquí cielo amarillo! ¡Veo a Barbot! ¡Se está desplazando! ¡Cambio! Gracias, Tails. Iniciando salto veloz sorpresa. ¡Francesco Virgolini! ¡Levanta, levanta, levanta! ¡Salta, Tails! ¡Salta! ¡Tails! ¡No! ¡Volveremos a vernos, Sonic! ¡Vaya, cómo pesas! ¿En serio, Burnbot? ¿No te vendría mal perder un par de kilitos? ¡Uy, gonorrea, me van a robar! Descansa, colega. Te llevaré a casa. Te prometo que no permitiré que vuelva a pasarte algo así nunca más. ¡La caca! Colega, ¿cómo estás? Muy bien, listo para volver a la acción. Ya, escucha, tengo buenas noticias, amigo mío. Vas a jubilarte anticipadamente. ¿Anticipadamente? Sí, podrás jugar mucho al golf y pasar el rato con los nietos. Yo no tengo nietos. Pues ahora podrás tenerlos. Confía en mí, es lo mejor. Nos vemos, colega. Espera, ¿qué narices ha pasado? ¡Caca! Quería asegurarme. No me mires así. He hecho lo que debía. Tenemos que asegurarnos de que Tails no vuelva al ruedo. Pruebas para nuevo compañero. Si estáis cualificados, sois bienvenidos. El mejor se lleva el puesto, se requiere currículo y referencias. ¿Te lo puedes creer? Lo del currículo y las referencias es razonable, señor. Sobre todo en este mercado laboral. ¡Qué insensato querría ser el compañero de Sonic! Pasar todo el día con él. Disfrutar de su amistad y respeto. Yo no, eso seguro. A menos...
seguridad más mala! Soy Amy Rose y me presento a la audición para hacer de compañera. Amy, ya sé quién eres. ¡Genial! Porque estoy de acuerdo con el nepotismo. ¡Ah! Y sé hacer malabarismos y cantar. Siguiente. Mi mayor debilidad, en realidad, es mi increíble cobardía. ¡Improvisar! ¡Me encanta improvisar! Soy un pizzero loco que hace malabares y canta. Creo que tú serías un buen compañero para mí. No, Knuckles, busco a alguien que quiera ser... Pero tendrías que cambiarte el nombre. Se me ocurre Knuckles Jr. Vale. La última pregunta. ¿Qué harías en una situación sin salida? Si estuviera a tu lado, nunca estarías en una situación sin salida. Ah, lo has pillado, novato. Lo pillo, pero no soy un novato. En realidad, no soy otro que... ¡Tails! Tú no puedes ser mi compañero. Si estáis cualificados, sois bienvenidos. El mejor se queda al puesto. Yo soy el mejor, a menos que haya algo que no me quieras decir. Está bien, pero prepárate para la prueba de tu vida. ¡Hola! ¡Eggman! ¿Qué haces aquí? Me llamo Dr. Eggman y he venido por el puesto de compañero. Pero si tú eres lo opuesto a mí. Es verdad. Pero podría ser un miembro valioso de tu organización. Por ejemplo, soy doctor, no uno de verdad en medicina, pero soy doctor. No puedes ser mi compañero. Si estáis cualificados, sois bienvenidos. Está bien, vale, los dos pasáis a la segunda ronda, pero ninguno de los dos seréis mi compañero. ¿Quién más ha pasado? Perdonad, ¿me validáis el ticket del parking? ¡Felicidades! Eres el tercer candidato. En realidad... Muy bien, ser mi compañero no es tarea fácil. Esta competición pondrá a prueba vuestra fuerza, aguante y resistencia. El ganador será aquel quien consiga... En realidad es aquel que consiga. El ganador será... En realidad es aquel que consiga. El que consiga superar todas las dificultades y me traiga la bandera roja que he clavado a lo alto del peligrosísimo y a la vez mal bautizado Monte Seguridad. En realidad... Estoy bien. ¿Qué está pasando aquí? ¡La caca! En realidad, creo que me tiraría al suelo en posición fetal y lloraré. ¡Ríndete, Eggman! ¡Este puesto me pertenece por derecho! No estoy aquí para ser compañero de Sonic, bobo. He venido aquí para librarme de vosotros. ¡Tails! ¡Sonic, estoy atascado! Tails, yo no quería echarte. Estaba intentando protegerte. ¿Poniéndome aún más en peligro? El plan tenía fallos. ¡Sonic! Tengo una última sorpresa para ti. Seguí tu consejo. Bardock ya puede lanzar llamas.
¡No sé nadar! ¡Estás empapado! ¡No puedo levantarte! ¡No te preocupes por mí! ¡Lárgate de aquí! ¡Un compañero no hace eso! Ay, qué bonito. Volveré con otro robot que tenga un nombre más apropiado. Y visión de rayos láser, que me dará jamón para comer. Jamón para genios villanos. En cuanto al puesto, ¿cuál sería el horario? Pues son 7 días a la semana. Pero tendrías una avioneta. ¡Dejadme entrar! ¡Exijo una segunda prueba! Knuckles, ¿qué ocurre? Lo de Knuckles Jr. no ha tenido éxito. Oh. ¿Quieres decir que necesitas un...? Soy un pizzero loco que hace malabares y canta.